Светлана, эсир хӑвӑр сӑвӑна пӗр-пӗр йӗркине тин вуласа паратӑр-и? Кунта пуҫтарӑннисене. Пӑхса вулама Пӑхса та вулама юрать. Эсир тӑвӑлла алӑ ҫупсассӑн халӗ вара иккӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ сӑвӑ сӑвва хамӑр ҫак самантра хаклама пултаратпӑр итлесе. Пӑлханатӑп пуль каҫарӑр. Ку ман питӗ хӑвӑрт ыран эпӗ икӗ сӑвӑ ярса панччӗ конкурса. Ку манӑн ыран конкурс вӗҫленет тенӗ чухне каҫпа ҫуралнӑ сӑвӑ пулчӗ. Ҫакӑн пек ҫӑл пирӗн ялта чӑннипех те пур вӗсем. Суя ҫӑлпа чӑн ҫӑл тапаҫҫӗ, инҫех те мар ял хӗрринче. Укӑлчаран ҫынсем васкаҫҫӗ, ӑсмашкӑн шыв-шав ирсен те. Акик мамак ирех пуҫланӑ ҫӑл хӗрринче тем пуплеме. Суя ҫӑла тахҫан пӑрахнӑ ҫынсем чӗркемӗл пӗр кӳме, тесе пӗри сӑмах пуҫарчӗ. Эх, тӗлӗнчӗ вара тепри. Марье, чӑнах-и, каласамччӗ. Ҫав терун килчӗ пӗлесси. Хам та тин илтрӗм, ман мӑнукӑм ҫырать тем ятлӑ рехверат. Итле-ха тет эс мана, мамакӑм, ыран ман тумалла доклад. Ик ҫӑл ялан хӑватлӑн тапнӑ, пит хӗпӗртенӗ ял ҫынни. Кам ӳркенмен, килсе тасатнӑ, ҫӑл шывӗ пултӑр чи таси. Пӗрре вӗсем хыт тавлашаҫҫӗ. Ман шыв пит тутлӑ кам пӗлмест, пурте ман куҫӑмран пӑхаҫҫӗ, тесе пӗр ҫӑлӗ евитлет. Мӗнех, чӑнах, ҫынсем туяҫҫӗ хӑш шыв паха, чи сипетли. Сан пек пурте мӑнаҫланмаҫҫӗ, сӑпайлӑ пул эс, тет тепри. Мухтанчӑк ҫӑл татах тавлашнӑ, туятӑп эпӗ хам хака. Ҫапла вӑл ультиматум лартнӑ, ӗҫес килсен тӳле укҫа. Ҫынсем шыва чӗркемӗл тӑкнӑ, парне парса ӗмӗтсӗре. Ун хыҫҫӑн вӑл куҫне хупланӑ. Ҫумри ҫулран шыв ӗҫтерет. Ҫул хыҫҫӑн ҫул хыҫа юлаҫҫӗ, пурне те илӗртет тупра. Ҫӑла типтерлӗн тасатаҫҫӗ, мӗн чухлӗ кӗмӗл ҫак шывра. Чухӑнсене нухрачӗ тивнӗ, ҫӑлкуҫӗ таптӑр хуть усса. Кӳрши ҫине пӑхма именнӗ мухтанчӑк ҫӑл халь иҫмасса. Суя ҫӑлкуҫ тесе паллаҫҫӗ, ҫавӑнтанпа ҫынсем ӑна типменнине чӑн ҫӑл тееҫҫӗ. Каласшӑнччӗ ҫакна кӑна. Маттур питӗ кӑмӑллӑ Светлана Никитина, Пӑлапуҫ Пашьел, Патӑрьел. Алӑ ҫупатпӑр тепӗр хутчен. Ман шутпа пӗрремӗш вырӑнта йышӑнма пултарнӑ. Пӗрремӗш вырӑна тухнӑ сӑввине итлеймерӗмӗр, чӑннипех те вӑл тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ шайрипех ӗнтӗ пирӗн хаклаҫҫӗ. Элӗк районӗнчен Мӑн Выльӑ шкулӗнчен Любовь Шашкина виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Вӑл паян каллех ҫитеймен. Ҫавӑнпа та ӑна та тӑвӑлла алӑ ҫупса саламлатпӑр. Ну, мӗне хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, сире пӗр вӑрттӑнлӑх каласа парасшӑн эпӗ. Уйрӑмах ачасем, кунта шкул ачисем пур, вӗсем эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх сӑвӑсем, калавсем ҫырма кӑна мар, вӗсем ытти предметсемпе те пӗр хутшӑнакан ҫын вӑл ытти ҫӗртре те пур ҫӗртре те тӑвӑллӑ хутшӑнать, ҫавӑн пек яланах пулса пырать вӑл. Тата тепӗр вӑрттӑнлӑх. Пур ҫӗре те хутшӑнни лайӑх вӗреннисӗр пуҫне тата сире питӗ пулӑшма пултарать яланах пӗр-пӗрне ырӑ сӑмах калани. Учителе курсассӑн, пӗрремӗш класа кӗрсессӗн эсир яланах учителе ырӑпа асӑнӑр. Ах, мӗнле сирӗн хитре прическа тейӗр. Арҫын учитель пулсан сирӗн галстук лайӑх тейӗр. Вот ӑна ун пек килӗшни те вӑл питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та учительсене те асӑрхаттарса каласшӑн, директорсене, ҫӳллӗрех шай тӑракансене яланах комплиментсем, ыр сӑмахсем калӑр, уйрӑмах юратнӑ ҫынсене, мӑшӑрсене. Ҫавӑнпа та сире валли тата тепӗр илемлӗ юрӑ «Юратӑр, туссем, хыт юратӑр». Пултаратӑр терӗҫ. Ну, ку юрӑ вара ҫӑлтӑр ҫинчен. Астуса юлар. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр. Ну, эсир вара аллисемпе каласа. Пӗр-пӗрне. Тӑвансем уява пухӑнсассӑн, ай юрлар кӗреке юррине. Тӑвансем уява пухӑнсассӑн, ай юрлар кӗреке юррине. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр. Юрату ҫук тесен ан ӗненӗр, вӑл пурах кашнин чӗринче. Юратма пӗлмесессӗн вӗренӗр, вӑл асамлӑ та савӑк тӗнче. Юратма пӗлмесессӗн вӗренӗр, вӑл асамлӑ та савӑк тӗнче. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах кӑна калар, вара пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах пулать. Ҫапла тӑванӑмсем. Конкурсра ҫӗнтернисене пурне те чунтанах саламлатпӑр. Яланах ҫемьех маттур пулӑр, пӗр-пӗрне юратса пурӑнар. Курӑн ҫулӑм шӑвать чарӑнмасӑр, кӑмӑла вӑрҫӑнса пӑсас мар. Ҫулӗсем хӑвалаҫҫӗ пулсан та, пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Ҫулӗсем хӑвалаҫҫӗ пулсан та, пурӑнар пӗр-пӗрне юратса. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Халӗ вара тӑванӑмӑрсем пирӗнпе пӗрле юрлатпӑр. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр. Эсир хатӗр-и? Пурте пӗрле. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Юратӑр, туссем, хыт юратӑр, юратсассӑн тӗнче ҫутӑрах. Пӗр-пӗрне ыр сӑмах каласассӑн, пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Пурӑнма ҫӗр ҫинче ҫӑмӑлрах. Спасибо. Учительсем ачасене юратар, ачасем вара учительсене атте-аннене пурне. Вячеслав Долгов, Леонид Антонов, Азамат Ушкӑн, сире юратса. Тавтапуҫ. Спасибо. Ну, мӗнех, эпир хамӑр уявӑн чыславне малалла тӑсатпӑр. Хамӑра валли сӑлав туса ирттеретпӗр. Эсир килӗшетӗр пулсан, Николай. Тархасшӑн, тепӗр хутчен вуласа пар-ха, мӗнле-мӗнле пирӗн темӑсем? Пӗрремӗш тема ӑраскал ҫӑлтӑрӗ. Иккӗмӗш тема чӗнтӗрлӗ кӗпер. Виҫҫӗмӗшӗ тӗнче юпи. Пур тӗп сӑмахӗсем ҫӑлтӑр, кӗпер тата юпа. Апла пулсан алӑ ҫӗклетпӗр, ҫапла-и? Алӑ ҫӗклетпӗр. Ҫӑлтӑршӑн. Кӗпер, кӗпершӗн. Кӗпершӗн икӗ алӑ ҫӗклекенсем пулчӗҫ. Вот халӗ ӑнланса пыраҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха виҫҫӗмӗш мӗле? Тӗнче юпи. Тӗнче? Юпи. Юпи. Юпа, тӗнче юпи. Икӗ-виҫӗ ҫын. Ну, юрать, ӑнлантӑмӑр. Халӗ вара ӳкерсе илчӗҫ. Паянхи ҫак уяв чыславӗн сӑнӳкерчӗкӗсем Чӑваш халӑх сайтӗнче пулаҫҫӗ. Видео курав эсир Сувар ТВпа курма пултаратӑр. Сувар видео унӑн ертӳҫи Олег Цыпленков ӑна та тӑвӑллалӑ ҫупса тав тӑватпӑр пирӗнпе пӗрле паян ҫак уявра пулнишӗн. Чӑваш халӑх сайчӗ шкул ачисем хушшинче тата тетел ҫыхӑнӑвӗпе усӑ курса тупмалли юмахсем вӑйӑ ӑмӑрту ирттерчӗ. Ҫак вӑйӑ ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсем тума эпӗ халӑх сайчӗн тӗп администраторне Николай Плотникова сӑмах парасшӑн. Тупмалли юмахсене эпир малтан ирттернӗччӗ пӗрре. Кӑҫал вара тепре ирттерес терӗмӗр. Унта тупмалли юмахӗсен шутне унта кӑштах ӳстертӗмӗр. Унта кӑштах сайтне кӑштах ӑслӑлатрӑмӑр. Ачасем ытлашшиех ан улталаччӑр тесе ӗнтӗ. Вӗсем шел те шел те ҫавах пиртен ӑсларах пулчӗҫ-ха ӗнтӗ. Темле тӑрӑшсассӑн та вӗсем унта купипех чи майпа пухса тултарчӗҫ. Ну, ҫавах та эпир унта, мӗнле калас, ҫав мала тухнӑ ачасенчен хӑйсен ӑсӗпе нумай балл пухма пухма пултарнисене суйласа илтӗмӗр те вӗсене вырӑнсем патӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ман вӗсене пурне те, мӗнле калас, мала тухнисене парнесем парас килет. Пӗрремӗш вырӑн Вӑрмар районӗнчи Кавал тӗп шкулӗнче вӗренекен Иванова Лина Сергеевнӑна ҫакланчӗ. Ӑна Николай Иванович Ашмарин хатӗрленӗ 17 томлӑ словарь лекрӗ. Тӑвӑла ҫупатпӑр! Лина Сергеевна ҫавӑн пекех календарь парнисем, кунта Чӑваш халӑх сайчӗн парнисем ҫитеҫҫӗ ун патне. Ҫапла вӗт-ха парнисем ҫухалса каймаҫҫӗ. Мифсем, легендӑсем, халапсем, ача-пӑча фольклорӗ, янавар юмахӗсем, кӗнеке. Вӗсене тӑван шкулӗнче вӗренекенсемпе пӗрле вуласса эпир шансах тӑратпӑр. Ерицов Евгений тепӗр хутчен ку Сӑвар ТВра астуса юлмалӑх. Виҫҫӗмӗш вырӑн Канаш районӗнчи Вӑтакас Кипечри шкулта виҫҫӗмӗш класра вӗренекене лекет Алексеева Любовь тата Чернова Юлия, унпа пӗрлех Ефимова Наташа. Кунта пур-и вӗсем? Вӗсене те Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче пухса кӑларнӑ кӗнекесем парнелетпӗр эпир. Кӗнекесем вӗсем патне ҫитӗҫ. Тӑваттӑмӗш вырӑна эпир Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Октябрьски ялӗнче пурӑнакан Анастасия Андреевӑна парас терӗмӗр. Эдисон патмар пухса хатӗрленӗ ӗнерхи вӗри яшка юмахсен кӗнеки. Настя вунпӗрмӗш класра вӗренет, килмерӗ. Экзаменсене хатӗрленет вунпӗрмӗш класри Настя. Пиллӗкмӗш вырӑна тухнӑ маттур Михаил Сундал, Сундалӑн кӗнеки Патвар Назар кӗнеки Вӑрнар районӗнчи Кӗҫӗн Кипек шкулӗнче вӗренекен Павлова Каринӑна лекет. Ну, мӗнех, тупмалли юмахсен ваттисен сӑмахӗсен конкурсне вӗҫлерӗмӗр. Учительсене чысларӑмӑр, ачасене чысларӑмӑр. Тата тепӗр конкурс юлать пирӗн. Ҫӗрпӳ енӗм тӑван ен. Ҫӗрпӳ енче халӗ ӗнтӗ вӑл тата анлӑрах ирттерме пуҫланӑ ку олимпиадӑна. Ҫак олимпиадӑна хутшӑнакансене салам сӑмахӗ калама Ҫӗрпӳ районӗнчи метод пӳлӗм ертӳҫине сӑмах парас килет Петрова Зоя Владимировнӑна тата унпа пӗрлех инҫет вӗрентӳ центрӗн ертӳҫине Михайловкӑри тӗп шкул директорне Андреев Владимир Юрьевича сире сӑмах тархасшӑн. Зоя Владимировна, тархасшӑн, сире микрофон. Хаклӑ ачасем, вӗрентекенсем, хисеплӗ вӗрентекенсем тата пурте ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ хӑнасем. Эпӗ сире паянхи уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп, малалла та ӑнӑҫусем туса пыма сунатӑп. Май пулнӑ паян манӑн пирӗн вӗрентекенсемпе мухтанма май пур. Пирӗн районти шкулсенче пӗтӗмпе шкул, чӑваш чӗлхине вӗрентекен учительсем хушшинче 92 проценчӗ категориллӗ учительсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем, паллах, чӑваш чӗлхине аталантарас ӗҫе питӗ тӑрӑшса туса пыраҫҫӗ. Вӗсенчен тата улттӑшӗ аслӑ категориллӗ. Ман ҫав ҫавӑнпа та вӗсемпе мухтанас килет. Ачисем те питӗ, пирӗн питӗ маттур. Паян ҫак интернет-олимпиадӑра ҫӗнтернӗ ачасене парне парас килет. Хисеп хучӗпе Хисеп хучӗ Татьяна Николаевӑна Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркассинчи тӗп шкулта вӗренекене, унӑн вӗрентекенӗ Васильева Валентина Петровна Ҫӗрпӳ енӗн Тӑван ен интернет-олимпиадӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑшӑн. Кирилл Копеева чӗнетпӗр ҫакӑнта. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулта вӗренекене, унӑн вӗрентекенӗ Копеева Ираида Ивановна ҫак олимпиадӑра ҫӗнтернӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн. Малалла пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче ҫӗнтерӳҫӗсене чӗнетпӗр. Денис Сергеева чӗнетпӗр кунта. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнарти вӑтам шкулта вӗренекене, унӑн вӗрентекенӗ Никитина Надежда Николаевна. Тепӗр маттур хӗрача Ольга Филиппова. Ольга Филипповӑна чӗнетпӗр Ҫӗрпӳри пӗрремӗш пӗрремӗш вӑтам шкулта вӗренекене. Унӑн вӗрентекенӗ Николаева Марина Флегентовна. Тата эпир кунта Елена Федоровӑна чӗнесшӗн. Вӑл Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренет. Унӑн вӗрентекенӗ Федорова Светлана Алексеевна. Хисеп хучӗ тата парне илме эпир кунта Полина Васильевӑна та чӗнетпӗр. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Апакассинчи тӗп шкулта вӗренет. Вӗрентекенӗ Молчанова Елена Петровна. Хаваспах ман ҫакӑнта чӗнес килет ытти регионтан килнӗ ҫынсене. Шупашкар хулинчи 27-мӗш вӑтам шкулта вӗренекене чӗнетпӗр кунта Екатерина Николаевӑна. Унӑн вӗрентекенӗ Кузьмина Ольга Ивановна. Ирина Галкина, вӑл та ҫӗнтерӳҫӗ, Елчӗк районӗнчи чӑваш тӑрӑхӗнчи тӗп шкулта вӗрентекен Тонкина Зинаида Алексеевна. Хисеп хучӗ тата парне илме Екатерина Сергеевӑна чӗнетпӗр. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Урнарти тӗп шкулта вӗренет. Вӗренекенӗ Васильева Любовь Геннадьевна. Хисеплӗ хӑнасем, ҫак залта, залра эпир паян пурте тӑванлашса кайрӑмӑр пекех туйӑнать мана. Уйрӑмах ҫав республика тулашӗнчен килнӗ хӑнасене ман тепӗр хут саламлас килет. Тата ҫакна калас килет. Пирӗн шкулсенче ӗҫлекен учитель вӗрентекенсем яланах ытти республикӑсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Тутарсем панче те пулса курчӗҫ, башкирсем панче те пулчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем Ҫармӑсра пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитесшӗн, кӑштах ҫанталӑк ӑшӑтсан. Пирӗнпе ҫыхӑнас текенсем пулсассӑн, кӑмӑлӑрсем пулсассӑн, пирӗн телефон номерӗ 22 5 57. Яланах шӑнкӑравлӑр, килсе ҫӳрӗр, хӑнасем пулӑр. Пирӗн Ҫӗрпӳ хули питӗ илемлӗ. Пирӗн Ҫӗрпӳ хулинче музей та пур, унта ҫитсе курма та пултаратӑр. Пиллӗкмӗш, саккӑрмӗш классенчи ҫӗнтерӳҫӗсене малалла ҫакӑнта чӗнетпӗр. Ҫӗрпӳ, Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекене Ирина Александровӑна ҫакӑнта чӗнетпӗр. Анастасия Федорова, тепӗр ҫӗнтерӳҫӗ, Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри тӗп шкулта вӗренет. Бардасова Ксения, ӑна та чӗнетпӗр кунта, Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренет вӑл. Иккӗмӗш вырӑн. Халӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнакан йышӑннӑ вӗренекене чӗнетпӗр. Татьяна Андреевӑна. Вӑл Ҫӗрпӳри пӗрремӗш вӑтам шкулта вӗренет. Вӗрентекенӗ Андреева Галина Петровна. Анна Петрова, Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫырмапуҫӗнчи тӗп шкулта вӗренекен. Кунта чӗнетпӗр. Интернет олимпиадӑра виҫҫӗмӗш вырӑнна йышӑннӑ Александра Степановӑна тата чӗнетпӗр. Марина Суслова, Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаши тӗп шкулта вӗренекен, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классенче вӗренекенсене малалла чӗнетпӗр. Лариса Макарова, Красноармейски районӗнчи Еншик Чуллӑри вӑтам шкулта вӗренекен. Диана Васикова, Тутарстан Республикинчи Алсу районӗнчи Кивӗ Саврӑшри тӗп шкулта вӗренекен. Иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ҫак олимпиадӑра. Хисеп хучӗ тата парне илме Юлия Федоровӑна чӗнетпӗр. Куславкка районӗнчи Энтри Пасарти вӑтам шкулта вӗренекене. Унӑн вӗрентекенӗ Митрофанова Елена Ивановна. Анжела Копеева Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулта вӗренекен пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Артем Скворцов, Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекен, унӑн вӗрентекенӗ Федотова Елена Геннадьевна ҫак олимпиадӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вадим Николаев, Ҫӗрпӳ районӗнчи Паваркассинчи тӗп шкулта вӗренекен, унӑн вӗрентекенӗ Иванова Венера Валентиновна. Лариса Сергеева, Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаши тӗп шкулта вӗренекен. Унӑн вӗрентекенӗ Филимонов Николай Петрович. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Юрий Николаев, Ҫӗрпӳри пӗрремӗш вӑтам шкулта вӗренекен. Вӗрентекенӗ Николаева Марина Флегентовна. Юрий Николаев виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Хисеп хучӗ тата парне илме Ольга Молчановӑна чӗнетпӗр. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекен. Вӗрентекенӗ Федорова Светлана Алексеевна. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Ольга Молчанова. Муркаш районӗнчен те пур ҫӗнтерӳҫӗсем. Диана Мочалова, Муркаш районӗнчи Ҫатракассинчи вӑтам шкулта вӗренекен. Унӑн учителӗ, вӗрентекенӗ Никитина Людмила Валерьяновна. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Упири вӑтам шкулта вӗренекен Василий Сердцев иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Спасибо. Екатерина Соколова, Шупашкар хулинчи тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекен, унӑн вӗрентекенӗ Орлова Светлана Вячеславовна Олимпиадӑра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Тавтапуҫ пирӗн пурне те тавтапуҫ пирӗн уява хутшӑннӑшӑн. Телефон сире каларӑм, питӗ пирӗн ҫыхӑну малалла аталанса пырасса питӗ хытӑ шанатпӑр. Тата ман паян тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак Асамат каччисене, хӗрӗсене, ҫав тери хитре каччӑсем, хӗрсем пире паян хитре юррисемпе савӑнтараҫҫӗ. Тата Чӑваш инҫет вӗрентӳ центрӗн ертӳҫине Владимир Юрьевич Андреев Владимир Юрьевича Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Вӑл пире тата малалла ҫавӑн пек ӗҫлеме хистесе пытӑр, чӑваш чӗлхине, йӑли-йӗркине, культурине аталантарма пысӑк туса пыракан ӗҫне, хӑйӗн ӗҫне тата вӑйлӑрах туса пытӑр, ҫавӑн пек сӗнӳ парас килет. Ӑна тавтапуҫ. Тата Василий. Владимир Юрьевича эпир паян пӗчӗк парне парасшӑн. Сирӗн ятран та яланах пулмалла тата лайӑх ӗҫлесе пытӑр. Ман тепӗр хут пурне те ҫакӑн пек парнесем тата хисеп хучӗсем илнӗ ятпа чӗререн саламлас килет. Пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх пулсассӑн ытти пулать. Сывӑ пулӑр. Пирӗн интернет олимпиадӑсене ыттисене те хутшӑнӑр. Эпир кун пек тӗлпулусем ытларах ирттерме хамӑр енчен тӑрӑшӑпӑр сирӗнпе. Паянхи пирӗн уява ҫавӑн пекех Чӑваш халӑх паллӑ ҫыравҫи Ангелина Ивановна Ангелина Ивановна Павловская килсе ҫитрӗ. Тархасшӑн кӗтсе илер ӑна. Сирӗнпе курса килсе калаҫасшӑн вӑл. Сирӗнтен интересленет. Тархасшӑн. Ангелина Ивановна. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, тӑвансем! Ырлӑх-сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр, телей пултӑр. Творчество ӗҫӗпе ӗҫлекенсене ӑнӑҫу. Тата уявсенче, тата конкурссенче малтан мала пымалла пултӑр. Мана чӗннӗшӗн тавах. Сирӗн ертӳҫӗсем пачах пирӗн конкурсра чӑн-чӑн ҫыравҫӑсем ҫук терӗҫ. Эп шутлап, тӗрӗс мар-ха ку. Чӑн-чӑн ҫыравҫӑ пулмаллах кунта. Эп хам ҫинчен ку кирлех мар пуль, эсӗр мана лайӑха илтӗн. Кирлӗ, кирлӗ, илтмест. Кирлӗ-и? Кирлӗ. Ну, юрӗ. Ытлашши пулмӗ. Патнерех тытсан лайӑхрах калаҫать. Тата Юрӗ. Мӗн калас, мӗнрен пуҫлас хам сӑмаха? Эп нумаях тытса тӑмӑп сире. Чӑваш Республикинчен аяккарах пурӑнаканнисене ман питӗ-питӗ хӗпӗртесе ырӑ сунас килет. Татах килӗр Шупашкара. Татах тӗлпулусенче пулма тӑрӑшӑр. Халь пӗчӗккӗн ҫырма тытӑнтӑр пулсан малаллах тапаланӑр. Тӑрӑшсан пулать. Пулать. Ман хам ҫумра икӗ кӗнеке пур. Пӗр кӗнеки саланнӑ килте вуннӑмӗш ҫулта тухнӑ ҫулла. Халь октябрь уйӑхӗнче Сапаскар хӗрӗ иккӗмӗш кӗнеке тухрӗ. Саланнӑ килте пӗтнӗ, саланса пӗтрӗ. Ӑна пит юратса вулаҫҫӗ, юратса илчӗҫ. Ҫырусем те килеҫҫӗ, шӑнкӑравлаҫҫӗ. Сапаскар хӗрӗ пӗтмен-ха. Сапаскар хӗрӗ халь октябрьте кӑна тухнӑ, саланса пӗтмен. Сире валли кама кирлӗ телефон та калама пултарап, адрес та пама пултарап, издательствӑра та, ман патра та кӗнеке пока пур. Эп хам пуҫлани ҫинчен, ҫырма пуҫлани ҫинчен ик-виҫ сӑмах калама пултарап ӗнтӗ. Шупашкарти пединститут пӗтернӗ. Ҫырма час пуҫламан. Ман пӗрремӗш повесть сакӑрвун виҫҫӗмӗш ҫулта тухрӗ. Ярӑм-ярӑм явӑнать тӗтре ятлӑччӗ. Ну, кайран ӗнтӗ ун хыҫҫӑн ҫырнӑ калавсем те, повеҫсем те роман патне ҫитменччӗ. Халь роман вӗҫлерӗм. Пысӑк кӗнеке пулчӗ. Ну, пичетрен хӑҫан тухасси паллах мар ӗнтӗ. Тӳрех паян ҫырса пӗтернӗ, паян пичете кайса панӑ, тепӗр кунне пичетрен тухнӑ темелле ҫук. Мана редакторӗ калать, кашни ҫул пӗр автора пичетлесе кӑларма тытӑнсан пире ытти авторсем ҫисе яраҫ тет. Кӑштах тӑхтас пулать тет. Юрать теп, тӑхтатпӑр ӗнтӗ. Ҫырас килсен ҫырӑр, ҫырӑр. Ҫамрӑксем малалла тапӑнӑр. Эп кӗнеке издательствине кайнӑччӗ те нумаях пулмасть. Коридорта писательсен пысӑк портречӗсем чылай ҫавӑнта. Пӑхса тухрӑм та, ах, пӗтӗм ват ҫын, ҫамрӑксем сахал, ҫуккӑ, хӗрарӑмсем татах сахалрах. Мана ма вырӑсла ҫырмастӑн теҫ-ҫке, эп вырӑс чӗлхи вӗрентекен учитель пулнӑскер. Пенсие шкултанах кайнӑ, учитель пулнӑ, ачасене вӗрентнӗ. Ма вырӑсла ҫырмастӑн теҫҫӗ. Вырӑс авторӗсем мансӑрах миллион, а чӑвашла ҫыракан хӗрарӑмсем сахал. Ҫавӑнпа ман чӑвашлах ҫырас килет. Чӑваш чӗлхи ҫав тери пуян, ҫав тери янӑравлӑ та илӗртӳллӗ чӗлхе. Чӑваш сӑмахран ан вӑтанӑр, ан хӑрӑр. Чӑваш чӗлхипе илемлӗ калаҫма пӗлсен эсир ниҫта кайсан та намӑс курмастӑр. Питӗ илемлӗ те янӑравлӑ ҫепӗҫ чӑваш чӗлхи. Ҫырӑр. Мана ҫырусем те пыраҫ ӗнтӗ, телефонпа та шӑнкӑравлакансем пур. Ах, ку кӗнекесем ҫинче чӗлхи! Ах, тыткӑна илекен чӗлхе! Унта мӗн кӑна ҫук теҫҫӗ. Ман мар вӑл. Чӑваш чӗлхи пуянлӑхӗ. Эп ӗнтӗ ӑна ҫырап, а мана параканӗ чӑваш чӗлхи. Ӑнӑҫу пултӑр сире пурне те. Ачисене те, вӗрентекенӗсене те, конкурссем йӗркелекен хуҫасене те. Вун иккӗмӗш ҫулта ҫеҫ мар, улӗм те. Ӑнӑҫу сирӗнпе юнашар ҫӳретӗр. Урхамахсем тапӑртатса тӑраҫ тет. Тапӑртатса тӑраҫ тет. Хӑнийӗ пултӑр, ырлӑхлӑ та сывлӑхлӑ. Алӑ ҫупатпӑр, тавтапуҫ сире пирӗнпе пӗрле паян ҫак уява пайланӑшӑн. Ну мӗнех, тепӗр черетлӗ илемлӗ юрӑ сирӗн ятпа янратӑр. Илемлӗ юрӑ юрлаканӗ вара Асамат ушкӑн солистки Лидия Васильева. Тус-тӑвансем сире саламласа тепӗр юр парне пултӑр. Эй, тӑван тус-тӑван, юр ячӗ. Тӑванӑмсем кӗтнӗ чух, тӑванӑмсем кӗтнӗ чух, Макаяс мар хӑнана, чуна уҫса калаҫма, Макаяс мар. Васильева, пултаруллӑ маттур юрӑҫ. Ну, мне хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, сирӗн тата каламаллисем пур-и, тав сӑмахӗсем каламаллисем, енчен те сӑвӑсем вуласа парас килет пулсан сирӗн тата камӑн тархасшӑн? Ырӑ кун пултӑр пурне те, тепӗр хут. Чӑвашсем ҫапла калаҫҫӗ. Чӑваш ҫыннин чун-чӗринче ҫичӗ тӗрлӗ талант таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать теҫҫӗ. Эпир ҫак сӑмахсене паян ҫирӗплетсе патӑмӑр. Пӗри юрлать, тепри сӑвӑ калать. Калав та ҫырнисем пур иккен, пьесӑсем те хайланӑ, ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнисем те пур пирӗн хушӑра. Пӑр-ха, мӗн чухлӗ талант! Ҫак вӑл йӑлтах сирӗн ӑс-тӑнра, сирӗн пуян чун-чӗресенче. Хисеплӗ чӑваш ҫӗрӗн, чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗсем! Эсир чӑннипех те ырӑ та пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр. Эсир чӑваш ачисене хавхалантарса тӑратӑр. Вӗсен ӑс-тӑнне ҫивӗчлетсе, чун-чӗрисене пуянлатса тӑратӑр. Ку тӗлӗнмелле пархатарлӑ ӗҫ. Кун пек ӗҫ тӑвакансем сахал. Эсир вара пур. Эсир чӑн-чӑн маттур ҫынсем. Эпир сире чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Хыттӑн алӑ ҫупса вӗсене тав туса саламлатпӑр. Хисеплӗ вӗрентекенсем, юратнӑ ачасем! Сӑвӑ-калав ҫырни вӑл, каларӑмӑр, ӑс-тӑна ҫивӗчлетет, чун-чӗрене пуянлатать, тавракурӑма анлӑлатать, шухӑшлама вӗрентет, пурнӑҫа ӑнланма пулӑшать, ҫынсене пӗр-пӗринчен уйӑрма хӑнӑхтарать. Мӗн чухлӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр эсир, ачасем. Сирӗн Ӑс-тӑн пултарулӑх лаҫҫинче ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӑвӑ-юрӑ, калав-юмах туптансах тӑтӑр. Сирӗн вӑл пулать. Эсир ӑна паян ҫирӗплетсе патӑр. Эсир маттур, тӗлӗнмелле маттур ҫынсем эсир. Сирӗншӗн чун савӑнать. Татах та маттур пулӑр. Хисеплӗ Асамат ушкӑн юрӑҫисем. Паллах, эсир пурнӑҫра, тен, хӑвӑр сисмесӗрех ҫынсене пурӑнма хавхалантаратӑр. Пурнӑҫ вӑл юрӑран та тӑрать, ӗҫрен те, калав-юмахран та тата ытти те. Эсир вара ҫынсен чунӗсене уҫатӑр. Паян эпир сире итлесе савӑнса та хумханса хӗпӗртесе лартӑмӑр. Чӑнах та, сирӗн сассӑр яланах уҫӑ пултӑр. Кӑмӑл яланах тулли пултӑр. Сирӗн ҫӳрес ҫулӑр яланах такӑр пултӑр. Кирек ӑҫта пулсассӑн та сире хапӑллӑн кӗтсе илччӗр, ыр сӑмахсемпе ӑсатса яччӑр. Эсир те пурнӑҫра чӑваш ҫӗрӗ ҫинче чӑваш халӑх культурине аталантарас енӗпе тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫ тӑватӑр. Эсир юрӑҫсем. Эсир пӗрмаях халӑх умӗнче. Эсир пӗрмаях халӑх чунӗнче. Сирӗн чунра вара яланах юрӑ-кӗвӗ. Апла пулсассӑн эсир тӗлӗнмелле пуян чунлӑ ҫынсем. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сире яланах ҫавӑн пек илемлӗ те чипер, ырӑ-сывӑ та ӑраскаллӑ пулӑр. Паянхи уяв ертӳҫӗсем палӑртнӑ пекех тӗлӗнмелле лӑпкӑ та илемлӗ пулчӗ. Чӑн-чӑн чӑвашла сӑпайлӑ. Апла пулсассӑн чӑвашсен малашлӑхӗ пысӑк. Тавтапуҫ чӑннипех те питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсем илтме. Тӑвӑллӑ алӑ ҫупса тепӗр хутчен тав тӑватпӑр сире те. Пирӗнпе пӗрле ҫак уява чӗре ҫывӑхне илсе хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр килнишӗн тавтапуҫ. Ну, мне хисеплӗ тӑванӑмӑрсемӗр, кашни уявӑн вӗҫӗ пур, ҫапла вӗт-ха, ваттисем мӗнле калаҫҫӗ-ха? Уйрӑмах ачасене халь вӗсем пӑлханса кайнӑ. Мӗнле калаҫҫӗ ваттисем? Япалан йӗрки пур, качакан хӳри пур, ҫӑпатан кантри пур. Тата урӑх мӗн пур? Ҫӑпатан кантри пур, качакан мӗн пур? Сухалӗ урӑх. Мӑйраки? Хӳри пур. Ну мӗнех, пирӗн уявӑн та вӗҫӗ пур, ҫавӑнпа та ку шӳт пултӑр, ҫавӑнпа та халӗ вара ҫак уява йӗркелекенсенчен пӗрне Чӑваш халӑх сайчӗ, ӑна мӗнпур чӑваш халӑхӗ Чӑваш Республикинче кӑна мар, тулашӗнче кӑна мар, ытти тӗнчери чӑвашсем те ҫав сайтра хӑйсене валли кирлӗ информацисене пуҫтараҫҫӗ. Эсир ҫырнӑ сӑвӑ калавсене вулаҫҫӗ, Сувар телевиденине пӑхаҫҫӗ унта вӗсем яланах ӑна пӗрлештерсе ҫыхӑнтарса тӑраканӗ вӑл тӗп администраторӗ Николай Плотников тархасшӑн сире сӑмах. Тепӗр хут пурне кунта пухӑннисем пысӑк тав. Ман та парнесем кӑштах юлӗҫ ӗнтӗ, ну, анчах та мӗне унта сахалланчӗҫ. Ман сахалтарах ыйтса кайма тивет. Маларах ирттернӗ сасӑлава пӗтӗмлетсен те, хӑвсамрах пек ӑнлантӑр ӗнтӗ. Кӑҫал эпир ҫӑлтӑрсем пирки ҫырӑпӑр. Ҫыракансем пулаҫҫех пуль тетӗп. Кӑҫалхи конкурса та парнесем ӗмӗтсен ҫӑлкуҫӗнчен каярах пулмӗҫ. Кашнине, кашни мала тухнӑ ҫынна тивӗҫлӗ парне тивӗҫтеретпӗр. Ман ӗнтӗ ҫак юлашки сӑмахран те ман пурне тав сӑмахӗ калас килет. Владимир Юрьевича та ума пулӑшса пынӑшӑн, Олег Михайловича та ҫавӑнта килме килӗшнӗшӗн, Асамат ушкӑна та ҫавӑнта мана ертсе пыма юрӑсемпе пулӑшнӑшӑн, Ҫӗрпӳ районӗн администрацине те ҫак пӳлӗме ҫак пӳлӗмпе тивӗҫтернӗшӗн тав сӑмахӗ калас килет. Чыслава ирттерме ӑна ҫӑмӑлах мар вӗт-ха. Унта пӳлӗмне шыран, кунта шыран. Ҫакӑнта вырӑн панӑшӑн вара, мӗнле калас, пирӗн пӗр йывӑрлӑх пӗтрӗ, ҫухалчӗ. Ҫавӑншӑн вӗсене пысӑк тав сӑмахӗ ӗнтӗ. Юлашкинчен каласа Ӑраскал ҫӑлтӑрӗ литература конкурсӗнче пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Эсир унта хутшӑнасса шанатӑп. Тавтапуҫ, Николай. Малашне те ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пымалла пултӑр. Сире те питӗ пысӑк тавтапуҫ. Ну, мне хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, Пурсӑра та тав сӑмахӗсем каласшӑн. Яланах ҫын пек ҫивӗч, хӗрӳллӗ пулмалла пултӑр, пур ҫӗртре те хутшӑнмалла, ҫӗнтермелле пултӑр. Пӗр-пӗрне пулӑшса пырсан эпир вара чӑвашсем вӑйлӑ, тав сӑмахӗсем сире калас килет. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр. Сӑн ӳкерчӗк асӑнмалӑх тархасшӑн кунта пурте тухса ӳкерӗнме пултарать. Ялтӑшать сӳнми ҫут ҫӑлтӑр.